Upstox laga link video description, comment section te pai jabo. Etia ami khan kita Upstox te click kuribo, ena interface khuli kena ahi jabo. Tat phone number hali lobo yate. Etia ami phone number enter kurse, etia continue te click kuribo. Ahibo juntu phone number halise, tate OTP ahibo. Etu OTP yate fill kuribo ami. OTP receive hoise, ami etia continue kuribo. Etia moi yate Gmail logote continue kuribo, aru Gmail account alag te use nokura laga use kuribole ase notun. Etia yate sob apuni khan dikhi ase, etu puribo pare, terms and condition ki ki ase. Etia ami khan yate complete your KYC koa te click kuribo, sobse age KYC complete kuri lobo. Te marital status, single na married dia ase, married. Next te trading or investing since koi kena ase, select one, ami khan drop down menu te click kuribo. Yate takhan etu di kena ase, to ami khan upai nai, ekta tu choose kuribo lage, less than 1 year. Etu choose kuribo. Next te ase occupation, ami click kuribo. Private sector, government service ase na public sector ase na ki ase, etu hudi ase, yate sob di kena ase. Ami khan yate private sector te select kurse. Next te annual income, etu te click kurse koile ami khan below 1 lakh etu select kuribo. Next te ami khan continue kuribo. Sob ami khan etu tahan la terms and condition tu accept kuribo, continue kuribo. Yate etia PAN card number fill kuribo, aru PAN card te juntu date of birth ase etu fill kuribo. Etia PAN card number, date of birth fill kurse, ami khan continue kuribo. Te notun pop up ase, interface ase. Yate ami khan etia etu pura verify kuribole ase. Etu nimite apuni khan yate ki dikhai ase etu khan ekbar sabo pare. Ami tu share with DigiLocker te click kuribo. Etia ami khan ke yate Aadhaar number fill kuribo. Etia next te click kuribo. Etia moi juntu Aadhaar te OTP ahi kena ase, etu fill kuri lobo. Continue te press kuribo. Etia sabi, yate DigiLocker laga security pin code mangi ase. Kun kun hoise koile bi sob para age etu DigiLocker, etu account banabo lage, etu Play Store te pabo de. Apuni khan DigiLocker koi kena Play Store te type kurise koile ahi jabo. Etu download kuribi Play Store para. Yate apuni khan account banai lobi. Etu laga security password etu yate halibole ase. Etia six digit pin halise, ena hoina etia DigiLocker tu khuli jaise. Ami khan yate allow koa te click kuribo. Ta interface te apuni la Aadhaar card la details ki ase yate pura dikhai dibo. Etu hoise niche te baba la naam, nohoise koile mota la naam. Etu duita majo te ekta halibo. Thik Aadhaar card te mota la naam replace kuri kena ase koise koile mota khan la naam halibo. Proceed te click kuribo. Etia ami khan ke yate selfie mangi ase. Ami khan selfie photo khichibo lage. Etu photo khicha time te chosma nishina, cap khan nishina, etu khan eku nalagabo de. Etu yaad rakhibi, etu ase ami khan take a photo koa te click kurise koile tai automate ahi jabo. Etia selfie tu loi loise. Etu ase de, etu wala interface ase. Apuni khan photo loa loge loge etu photo tu verify hoise koile tu enaka ahibo. Etu aha piche te etia bank account add kuribo ami khan. Ei continue securely with UPI koa te click kuribo niche te. Etia yate jodi apuni khan same phone te apuni khan etu online transaction, GPay khan, Paytm, ena hoina PhonePe khan use kura nai koise koile, apuni khan yate cancel transaction te click kuribo pare. Etu te click kurise koile ki hobo, etia age te dikhai dibo. Hoile bi apuni khan same te cholai ase, hoile bi time lagi ase koise koile tu, etu confirmation tu time lagi ase koile tu, ami khan yate cancel transaction koa te ami khan click kuribo. Etu te click kurise koile, etia ki ahibo? Etia cancel transaction te click kurise koile bi etu same interface ahibo de apuni. Etia apuni khan alag phone te ase tu na, apuni khan la GPay nohoile bi PhonePe khan tu. Tate para apuni khan pay ₹1 koa te click kuribo. Aru same handset te apuni khan etu online transaction na UPI tu use kuri ase koise koile bi enakai ahibo, duita te bi same hi ahibo. Aru etu 1 taka tu ami khan etu refund pabo de, napabo nohoi, refund pabo. Etia ami khan yate pay ₹1 koa te ami khan click kuribo. Khan etu kile etu kuri ase koise koile tu, kun laga naam te etu demat account khuli ase, etu thik hoi na nohoi, hosa hoi na nohoi, bank account ena hoina owner tai jun laga verification loi ase. Juntu UPI laga pin code ase, etu fill kuribo. Etia pin code halise, ami khan okay te kuribo. Etia yate payment successful koi kena ahi jaise de. Etia ami khan ke next interface etu khuli kena aise. Etu te ami khan yate niche wala Upstox Pro etu nohoi, opor wala Upstox ideal for beginners koa tu choose kuribo, continue kuribo. Account verification pura success hoi jaise. Etu juntu continue koi na ase, etu te click kuribo. Yate signature laga ahi jaise. Signature tu apuni draw kuribo pare. Draw kuribo mon ase koile tu yate opor te draw signature te click kuribi. Apuni khan nohoile aru paper te kuri kena upload kuribole ase koile bi upload section te click kuribi. Etia ami khan upload kura te click kuribo. Etia yate upload file koa wala te click kuribo. To apuni khan khushi ase, photo loi lobo na, loi kena thik thak banai rakhi kena upload kuribo, nijor opor te ase. Signature upload hoise, etia ami khan continue te click kuribo. Yate notun interface khuli kena aha te activate all market segments for free koi kena ase. Ami khan yate customize segment bi nokuribo, activate all segment etu te kuribo. Kile ami khan yate toh hodai toh trade kuribole nohoi. Yate etia ki likhi kena dia ase, apuni khan etu sabo pare. Etu puribi, etu pura piche te okay, I understand te click kuribo, proceed. To ami khan yate etia etu eku nokuribo, ekta bi select nokuribo, skip, I will do this later, piche te kuribo koa wala te ami khan click kuribo. Etia yate aru bi takhan terms and condition ekta dia ase, puri lobi. Etu baade ami toh upload later te hi kuribo, piche te upload kuribo moi. Add later te select kurise. Etia ami khan yate etu last step ase de, etu verification la final step takhan bi likhi kena ase, verify your application with Aadhaar koi kena ase. To ami khan yate sign application koa te ami khan click kuribo. Yate ami khan Aadhaar te juntu naam ase takhan etu fetch kuri kena di dise. Etu baade te check box te check out kuribo, ami khan terms and conditions sob read kuri loise koi kena. Etu baade ami khan submit kuribo. Etia etu wala interface te ami khan yate check box te check out kuribo de, either niche te ahibo, yate Aadhaar number halibo. Etia yate ami khan Aadhaar number fill kuri dise. Etia ami khan send OTP koa te click kuribo. Etia yate ami khan OTP ahi jaise, OTP fill kuri lobo, 5738383898. Ena hoina ami khan verify OTP koa te click kuribo. Etia application toh submit hoi jaise successfully, pura tip top submit hoi jaise de. Jodi network komjor hoise koile toh apuni khan first OTP fill kura piche te aru bi same page ahibo. Ena hoise koile bi eku nohoi, apuni khan sign in kuribi, ena hoina aru OTP fill kuribi, ena hoina pothabi. Apuni khan network bia hoise koile ena hoi jabo, duibar tinbar kura te toh etu ahi jabo. Ami bi etu duibar wala kuri kena he ena hua la ase de. Etu account toh activate kuribo nimite toh apuni ke 3 din nohoile 4 din tak te hoi jabo koi kena dikhai ase. Etia under review te jai jaise. Aru etu juntu demat account koi, etu toh online trading kura khan nimite bishi important ase koi kena etu bi ekta janai di ase. Etia ami khan back kuribo aru etia yate bi opor te dikhai ase, ami khan la application juntu etu demat account khulibole apply kurise etia, etu la toh under review te ase, etu dikhai ase opor te, takhan etu highlight kuri ase. Etia niche te sabo pare apuni invest in stock, etu khan sob ase, apuni etu khan ekbar check kuri kena rakhi lobi. Etia yate kun khan stock market, share market, ena hoina trading, online trading, etu khan te interest ase, apuni khan etu demat account toh Upstox laga bonai kena rakhi thakibi. 3 din, 4 din, 5 din bithor te apuni la account toh pura verify hoi kena, complete hoi kena, apuni juntu Gmail halise first te, etu mail te takhan para 3 din, 4 din bithor te mail kuri dibo, apuni la account toh complete hoise koi kena anibo de. Etu piche te ami khan 3 din, 4 din piche te apuni khan etu khula laga timing hoi ja laga hisab kurina kinaka invest kuribo, kina kina kuribo, etu khan ami khan video toh next te continue kuri jabo koina aji ami khan yate khatam kuribo.